Mi amukela hinkwenu eka module wo sungula wa course ya vadyondzisi va tindzumulo, leswi vitaniwaka Early Childhood Teachers Course, laha hi nga ta sungula ku languta tikhonsepe ta gender na mavoyamelotlhelo eka swa gender. Eka module lowu, hi ta tlhela hi mi tivisa tikhonsepekulu ta gender leti nga ta tirhisiwa eka khoso leyi hinkwayo. Hi ta tlhela hi valanga mhaka ya gender eka xiyimo xa Afrika-Dzonga na ku mi pfuna ku langutisisa mavonelo ya n'wina mayelana na gender, xikan'we na ku tiva mivoyamelo yo seketela ndzingano na ku hambanahambana eka swa gender. A hi sunguleni hi ku vutisa xivutiso lexi nge, hi kwihi ku hambana exikarhi ka gender na rimbewu? Loko n'wana a velekiwa, hi tiva rimbewu ra yena ku ya hi swirho swa yena tanihi swirho swo veleka swa le handle. Xikombiso, n'wana wa xinuna u na xirho xa rimbewu ra xinuna, kasi n'wana wa xisati u na xirho xa rimbewu ra xisati. Nkarhi wun'wana, xivumbeko xa munhu xa ntumbuluko a xi weli ka nhlamuselo ya ntolovelo ya xinuna kumbe xisati. Leswi swi vuriwa rimbewumbirhi. Gender swi vula swihlawulekisi swa munhu hi yexe na mahanyelo ya vanhu lawa ya fambisiwaka na rimbewu ro karhi. Xikombiso, ku hlayisa swihlangi swi tekiwa swi ri ntirho wa wansati. Mhaka ya gender yi tumbuluxiwa hi vanhu naswona mavonelo ya mhaka leyi yi nga cinca hi ku famba ka nkarhi. Vo tala va hina hi kurisiwe hi miehleketo ya leswaku ku ni mixaka yimbirhi ya rimbewu, ku nga xinuna na xisati, na leswaku swi fambelana na ti-gender timbirhi, ku nga wanuna na wansati. Hambiswiritano, haswimbirhi rimbewu na gender swa kumeka eka swiyimo swo hambanahambana. Gender i mhaka ya nkoka ya ku vumba ndlela leyi vana va khomisiwaka xiswona na leswi swi languteriwaka eka vona. Leswi swi vangiwa hi leswi rixaka ri hi dyondziseke swona hi ntolovelo na leswaku na mintirho yo hambana ku ya hi gender leyi nyikiwaka vanhu ku ya hi rimbewu ra vona. Leswi swi vula leswaku ku ni migingiriko, mintirho, vutihlamuleri na leswi languteriwaka swo hambanahambana eka vanhu ku ya hi rimbewu ra vona. Xikombiso, vavasati va fanele va hlayisa mindyangu na swihlangi loko vavanuna va languteriwa ku yi tirhela. Hakanyingi vanhwanyana va nyikiwa swo tlangisa leswi khutazaka ku hlayisa van'wana, ku fana na swipopana. Va voniwa va ri va nkoka hikwalaho ka ku va va ri na ntirhisano, va ri na ntswalo na ku va va yingisa. Vanhwanyana hakanyingi va kuriseriwa ku va va hlayisa na va mindyangu, va va na vutihlamuleri byo phamela no hlayisa mindyangu ya vona, va nga rhangisi timhaka to humelela eka swa tidyondzo. Vafana va tala ku nyikiwa swo tlangisa leswi khutazaka ku tirhisa miehleketo swo fana na tibloko to aka, naswona a va khutaziwi ku tlanga hi switlangiso swo fana na swibye swo sweka kumbe swipopana. Ku sukela eka malembe ya le hansi, vafana va khutaziwa ku rhangela no kombisa matimba, ku tiya emirini na le ka swa mitlhaveko. Va lulamiseriwa ntirho wa vona wa nkarhi lowu taka wa ku tirhela na ku va vasirheleri. Mintirho ya gender ya ntolovelo na leswi swi languteriwaka swi nga pimela vana, swi nga va khomeleta ku humelerisa vuswikoti kumbe milorho ya vona. Ngopfungopfu vana lava va nga landzeleriki mavonelo ya ntolovelo mayelana na gender. Xikombiso, vanhwanyana lava vonakaka va ri vavanuna ngopfu kumbe vafana lava langutekaka va ri vavasati va langutana na mintshikelelo yo landzelela maendlelo ya ntolovelo kumbe va hlangana na ku ka va nga khomiwi kahle hi tintangha ta vona exikolweni naswona va nga sandziwa hi vanhu hi ku angarhela. Miehleketo yo khuma na ku voyamela etlhelo eka swa gender yi kona hinkwako naswona ya hi kucetela hi tindlela tin'wana. Ya onha hikuva yi vumba matitwelo na vuswikoti bya hina hi ndlela yo biha. Loko hi ri karhi hi ya hi lemuka ku voyamela etlhelo na miehleketo ya hina yo khuma xikan'we na ya tiko ra hina loko swi ta eka rimbewu, hi nga cinca ndlela leyi hi khomaka vanhu van'wana ha yona. I swa nkoka ku va hi tumbuluxa misava leyi eka yona vana hinkwavo va kotaka ku fikelela vuvona na vuswikoti bya vona hinkwabyo. Leswi hambi i va rimbewu rihi na jenda leyi fambelanaka na rona, va kota ku hanya vutomi byo hetiseka. N'wana un'wana ni un'wana u na vuswikoti byo khutaza, ku vumba na ku cinca misava leyi hi nga eka yona. Ndzingano wa jenda swi vula leswaku n'wana un'wana ni un'wana, ku nga langutiwi muxaka wa rimbewu ra yena, u na nkateko wo ringana na wa vanhu van'wana. Leswi swi na nkoka eka vana hinkwavo leswaku va humelerisa vuswikoti bya vona hi ku hetiseka. Loko vana va ri na malembe manharhu, se va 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 lemukile ku hambana exikarhi ka tijenda naswona va sungula ku va na ku langutela ka ndhavuko ka mintirho ya xisati na ya xinuna. Loko va va na malembe ya nkombo, milangutelo na ku voyamela etlhelo loko swi ta eka jenda swi dzima timintsu naswona a swa ha olovi ku swi tlhontlha. Leswi swi nga va na nkucetelo lowu nga heriki eka ndlela leyi vana va tivonaka ha yona na leyi va vaka na vuxaka na van'wana ha yona. Makaya, swikolo na tisenthara ta nhluvukiso wa tindzumulo i tindhawu ta nkoka laha ripfumelo na miehleketo mayelana na mintirho ku ya hi jenda swi nga ndlandlamuxiwaka no cinciwa kona. Vadyondzisi na vahlayisi va tindzumulo va tlanga xiphemu xa nkoka eku pfuneni ka vana lavatsongo ku hluvukisa vuswikoti bya vona hi ku hetiseka handle ka ku languta rimbewu ra vona. Eka matiko yo tala emisaveni hinkwayo, vanhu va rimbewu ro hambana a va voniwi ku ringana naswona va nga tokota xihlawuhlawu ku ya hi jenda. Xihlawuhlawu ku ya hi jenda i ku siya munhu ehandle eka minkateko ya swa dyondzo, mintirho ya nkoka, mikucetelo ya tipolotiki kumbe nhluvukiso wa ikhonomi leyi simekiweke ku ya hi leswi swa tsevu. Laha ku ringana ka jenda ku nga ku pfumaleka ka xihlawuhlawu ku ya hi rimbewu ra swilo leswi swa tsevu swa munhu na jenda leyi munhu a fambelanisiwaka na yona. Swi vula leswaku vaakatiko va vona vanhu hinkwavo va ringana handle ko languta rimbewu ra vona. Vanhu lava va tivisaka hi tinxaka hinkwato ta rimbewu na jenda va nga khumbeka, kumbe eka matiko yo tala vavasati, vanhwanyana xikan'we na vavasati vafana, ti-lesbian, vafana xisati, ti-gay, rimbewu mbirhi, bisexual, rimbewu vunyingi, transgender, na rimbewu nhlangano, intersex, vanhu lava va LGBTI va le ka xiyimo xo ka xi nga ri kahle. Mindyangu ya Afrika-Dzonga hi ntalo yi lawuriwa hi vavanuna kumbe va xinuna. Mindyangu ya Afrika-Dzonga hi ntalo yi lawuriwa hi vaxinuna. Leswi swi vula leswaku vavanuna va voniwa va ri lava va nga na vulawuri exikarhi ka vaaki, na leswaku vavasati va voniwa va ri va vumbirhi eka vavanuna. Mpimo wa le henhla wa madzolonga ku ya hi rimbewu na mpimo ya le henhla ya mitlulelo ya xitsongwatsongwana xa HIV exikarhi ka vanhwanyana na vavasati eAfrika-Dzonga i mivuyelo yo vava ya mipfumaleko wa ndzingano wa rimbewu leyi yaka emahlweni, leyi fambelanaka na mintolovelo leyi yi nga ku humeleleni ya ku vavisa ku ya hi jenda etikweni ra hina. ku fana na ku hungutiwa ka matimba eka vaxisati na miehleketo leyi nga na khombo mayelana na vununa. Miehleketo leyi yo vavisa mayelana na mintirho ku ya hi jenda yi dyondzisiwa vana loko va ha ri lavatsongo. Vafana va nga languteriwa ku tiya naswona va nga pfumeleriwi ngopfu ku kombisa mitlhaveko ya vona. Hakanyingi vanhwanyana va kurisiwa hi ndlela ya leswaku va pfumela leswaku va fanele ku titsongahata na leswaku a va nga swi koti ku rhangela na ku vulavula va twiwa. A ku na vuhluri eka miehleketo ya voyamelo etlhelo eka swa jenda na ku pfumaleka ka ndzingano. Switandhaku swo biha swi khumba un'wana na un'wana eAfrika-Dzonga. Mfumo wa Afrika-Dzonga wu tinyiketerile ku sirhelela timfanelo ta vana hinkwavo naswona Mfumo wa Afrika-Dzonga wu tinyiketerile ku sirhelela timfanelo ta vana hinkwavo naswona wu simekile tipholisi, milawu na tipulani ta maqhinga yo hlaya ku seketela ndzingano wa jenda. Sweswi Afrika-Dzonga hi rona ntsena eka tikokulu ra Afrika leri nyikaka nsirhelelo wa vumbiwa eka swihlawuhlawu xo ya hi rimbewu. Mfumo wa Afrika-Dzonga wu tinyiketerile ku sirhelela timfanelo ta vana hinkwavo naswona wu simekile tipholisi, milawu na tipulani ta maqhinga yo hlaya ku seketela ndzingano wa jenda. Sweswi Afrika-Dzonga hi rona ntsena eka tikonkulu ra Afrika leri nyikaka nsirhelelo wa vumbiwa eka swihlawuhlawu xo ya hi rimbewu, jenda na rimbewu leri tsakelaka ku tiviwa hi rona. Loko hi ri karhi hi fika emakumu ka mojulu wa hina wo sungula wa ku valanga tikhonseptikulu ta jenda, a hi tsundzukeni leswaku loko hi ri karhi hi lemuka swinene timhaka ta miehleketo yo khuma na ku voyamela etlhelo eka jenda, hi nga ka hi nga aki misava leyi katsaka vanhu hi ku hambana-hambana ka vona na ku amukela un'wana ni un'wana. Mfumo wa Afrika-Dzonga wu tinyiketerile ku sirhelela timfanelo ta vana hinkwavo naswona wu simekile tipholisi, milawu na tipulani ta maqhinga yo hlaya ku seketela ndzingano wa jenda. Sweswi Afrika-Dzonga hi rona ntsena eka tikonkulu ra Afrika leri nyikaka nsirhelelo wa vumbiwa eka xihlawuhlawu xo ya hi rimbewu, jenda na rimbewu leri va tsakelaka ku tiviwa ha rona. Loko hi ri karhi hi fika emakumu ka mojulu wa hina wo sungula wa ku valanga tikhonseptikulu ta jenda, a hi tsundzukeni leswaku loko hi ri karhi hi lemuka swinene timhaka ta miehleketo yo khuma na ku voyamela etlhelo eka jenda, hi nga aka misava leyi katsaka vanhu hi ku hambana-hambana ka vona na ku amukela.